Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno kwa MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachpeya kumapoyamba nayi mitu yake. President Professor Arthur Mutharika wati boma lake silikira munthu wina aliyense kumbuyo amene akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale. Banka yaikulu mdziko muno ya Reserve yati ikunikabe momwe nkhondo yapakati pa mayiko a Iran, Israel komanso United States ikhudzire chuma cha dziko lino. Ndipo ripoti yapadera tikunika mavuto amene alimi ena akumana nawo atagula insurance yoteteza mbewu. President Professor Arthur Mutharika wati boma lake silikira kumbuyo munthu wina aliyense amene akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale komanso kugulitsa hotela ya Amalisi mzinda wa Blantyre. Mchikata chomwe atulutsa akunyumba boma chati President Mutharika akusatira ndi chidwi kafukufuku yemwe akuchita a Public Accounts Committee ya kunyumba malamulo polondoloza nkhani. Malinga ndi chikata chomwe mtsogoleri watulutsa, iye watsindika kudzipereka kwake kuthandiza komiti kupeza chilungamo pa nkhani. President Mutharika wati ntchito yakafukufukuyi ndi umboni padera kuti boma lake ndilodzipereka poonetsetsa kuti mabungwe agwira ntchito zawo mosawasokoneza komanso pofuna kukonza zinthu. Pamenepa mtsogoleriyo anati boma lake lachilimika polimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu ndipo anatsindika kufunika kwa kampani za boma kuti zileke kusakaza chuma cha boma. Banki yaikulu mdziko muno ya Reserve yati ikunikabe momwe nkhondo yapakati pa mayiko a Iran, Israel komanso United States ikhudzire chuma cha mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a banki ya Reserve Esther Machado anena izi pa msonkhano wa akatswiri a zachuma potsatira ganizo la banki kutsitsa chongola dzanja chomwe mabanki amabwerekera ndalama ku banki kuchoka pa 26% kufika pa 24%. Tindiripotiri. Pa msonkhano wake woyamba wa chaka chino wa Monetary Policy Committee yomwe unachitika pa 4 komanso pa 5 March, banki yaikulu mdziko muno inasitsa chongola dzanja chomwe mabanki amagwiritsa ntchito pobwereka ndalama ku banki zomwe ena akuti nzoyenera polingalira nkhondo yomwe yakhuza mayiko a Iran, Israel komanso USA. Mmodzi mwa akuluakulu a banki a Esther Machado anati banki ipitirira kuunika momwe nkhondoyi ikhudzire chuma cha dziko lino. Ngati dziko tidakali ndi mavuto a foreign exchange komanso tikudziwa pakuchitika zambiri kunja uko zimene zingathe kusokoneza mitengo ya zinthu kunoko. Ife ngati dziko timadaliranso katundu wa kunja monga mafuta ndi zina zotero. Ichi nchifukwa chake akuluakulu boma pamodzinso ndi banki ikuyesesa kupeza njira zoti tichepetsere mavuto amene angabwere chifukwa zomwe zikuchitika kunjako. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Economics Association of Malawi a Esme Kanyumbu ayamikira banki yaikulu mdziko muno kamba kosamalitsa pochita zinthu zake makamaka pa nkhani za chuma. Mulingo obwerekera ndalama ku mabanki watsitsidwanso. Koma tikunena kuti tikugwirizananso kunena kuti yatsitsidwa koma osati kwambiri chifukwa chonena kuti policy rate ikatsikanso kwambiri mitengo ya zinthu imakwera. Banki yaikulu mdziko muno inasitsa chongola dzanja chake kufika pa 24% kamba kakutsika kwa katundu osiyanasiyana kuphatikizapo mitengo ya zakudya. Trust Office, MBC, Lilongwe. Tipa nkhani yomweyo akatswiri zachuma ku banki yaikulu ya Reserve atsimikiza kuti ndizotheka kuti mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu kufika 5% muzaka ziwiri zibwerazi. Zambiri mulipotiri. Kutsatira chiganizo cha komiti yona zachuma ku banki ya Reserve kutsitsa mlingo wa chongola dzanja chomwe mabanki amapereka akabwereka ndalama ku banki kufika pa 24% kuchoka pa 26%, akuluakulu a Reserve Bank akukumana ndi anthu osiyanasiyana makamaka ntchito za malonda ndi zachuma kwafotokozera momwe izi zithandizire chuma cha Malawi. Koma kuchoka mu maganizo omwe ena mwa anthu anapereka kuzokambira nazi paikukayika kuti mlingo wakakweredwe ka zinthu sungatsike kufika pa 5% pofika 2029. Mmodzi mwa akuluakulu aku banki a Esther Machado omwe ndi wapampando azokambira nazi akuti izi ndizotheka. Zona anthu atha kukhala ndi kukayikira chifukwa chachikulu nchakuti anthu akuyang'ana kukwera kwa zinthu
exchange rate foreign exchange ndalama zakunja kuti zikadali zosakwanira sizikupezekabe bwinobwino. Izi nzoona komano chimene angagwira Malawi nchakuti pali ndithu zilinganizo zomwe zayikidwa ndi boma komanso ngakhale Reserve Bank kuonetsetsa kuti foreign exchange iyambe kupezeka. Mkulu wa bungwe la akatswiri pa zachuma la Ekama a Esme Korihea Kanyumbu wati boma liyesetse kutsata ndondomeko ndi mfundo zoyenerera kuti izi zitheke. Tinene kuti pamene zikuyendera tikaona manamba zimene akuyendera tili ndithu pa mulingo wabwino kuti tikutsika ndithu kumapita ku 5 kucha ngakhalebe kuti mwina chikhala chovuta kuti tikafikire 5% ja posachedwa apa koma ndichonena kuti ndichotheka titagwirana manja ma sectors onse ndikuona zonse zimene timakambirana zija kuti tayamba kupanga produce zinthu mokwanira zimene zija ndizotheka ndithu koma ndizovuta. Rupert Nkhono ndi ofalitsa nkhani ku bungwe la Financial Market Dealers Association FIMDA. Yeah, if ndifembekeza kuti the economy tiende mu 2026 mopambana kuposa mene zakhaliramo zaka zadutsa. Pakadali pano pali chiyembekezo kuti mlingo wakakweredwe ka mitengo ya zinthu ukhala ukusuntha pang'ono-pang'ono pamene watsika kufika pa 24.9%. Malinga ndi kutsikaku a Reserve Bank ati ali ndi chikhulupiriro kuti mlingowu ungathe kufika pa 18% kumapeto kwa chaka chino. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Economic Justice Network MEGIN lati aphungu a nyumba malamulo ndofunika kwambiri popanga ganizo zomwe cholinga chake nkukweza mioyo ya Malawi. Mkulu wa bungwe la MEGIN Abetha Phiri amayankhula izi kulilongwe pa mgonero omwe anakonzera aphungu a komiti yoona za ndondomeko ya zachuma ku nyumba malamulo pofuna kuunika ndondomeko ya zachuma ya 2026 mpaka 2027. Meso Chikhadzula walemba ripotiri. Aphiri ati bungwe lawo inaonikira ndondomeko ya zachumayi poyang'ana kwambiri ntchito pereka thandizo kwa anthu omwe ndovutika m'madera kumidzi ya mtukula pa khomo zomwe zofunika ntchitoyi kuyiwunikanso. Iwo anati ngakhala Malawi ambiri ovutika akupindula ndi thandizoli pofuna papezeke ntchito zothandiza anthuwa azikhala odziyimira pawokha. Pamenepa Aphiri apempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti athandizire kwambiri pokweza miyoyo ya anthu akumidzi ncholinga kuti anthuwa asamangodalira boma polandira thandizo losiyanasiyana. Musaiwale paja nkhani za budget zimakhala kwambiri technical komanso zimakhala nthawi zambiri sazitanthauzira bwinobwino mu mabuku ake a budget. So ni ntchito yathu kuti timabwera pamenepa kutambasula chimozimozi kuwafotokozera kuti mmene akunena kuti chuma chikwera zikutanthauza chani komanso kuwaunikira kuna kuti kodi chumacho chikuyenda bwanji nanga nkhani za umphawi wamgonagona zimati poverty levels zili pati zikuyenda bwanji ndipo tichite chani kupita chitsogolo. So ndi zinthu zofunikira kwambiri zimene takhala tikuchita. Wapa mpando wa komiti yoona za ndondomeko zachuma nyumba ya malamulo Susan Gwengwe ati msonkhanowu unafunikira kwambiri kamba kuti thandiziranso kuti aphunguwa azikatha kuunika za ndondomeko zachuma ncholinga choti thandizirenso Amalawi onse mdziko muno. Iwo anamika bungwe la MEGIN chifukwa chothandiziranso kwambiri aphungu azidziwa kuti udindo wawo owunika za ndondomeko ya zachuma cholinga chopindulira Malawi onse. Kwambiri nkhani ya mtukula pa khomo imavuta kuti kodi tipatse ndani kanthu koti kamuthandizireko chifukwa mwina ndovutikitsitsa chifukwa kuli ma safety nets ambiri amene boma likupereka upezeka kuti lero tikapasa anthu mtukula pa khomo koma mawa afunanso kuti apasenso chakudya nkuja afunanso kuti apasenso fertilizer wa FSIP zonsezo zikupitabe mwina nthawi zambiri banja lomwelomwelo koma no chiwerengero cha anthu ochepekedwa ku Malawi kuno chadutsa pa 70%. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Daniel Channel Church Aid apo m'manja mwada omwe bungwe lawo lomwe linathandizira pa ntchito yomwe MEGIN agwira pooneka ndondomeko zachumayi ali ndondomeko zachuma ndiyofunika kwambiri kamba limathandiza pokweza miyoyo ya anthu mdziko zomwe ati zifuna kugwirana manja kuti ndondomekoyi idzipindulira anthu onse mdziko muno. Funika tukwa basi kukumana ndi aphungu a nyumba ya malamulo kuganiza kunena kuti iwo pa nthawi imene ali ku palamenti amayenera kudziwa kuti kodi budget imene anduna a finance anapereka muli zotani andi kodi tingapange njira zanji zokuti zithandize
anthu akumudzi. Pa msonkhano omwe azina bungwe la Imagine linatsindika kwambiri kuti pafunika kupezeka ndalama zambiri zokupita ku ntchito za migodi zomwe zili kuthekera kwambiri kukweza ntchito zachuma mdziko muno zomwe kwa nthawi yayitali dziko la Malawi limadalira pa ntchito za ulimi. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Konsolo ya tauni ya Mangochi yakhazikitsa komiti yapadera yoyang'anira mmene ntchito za ukhondo ziziyendera m'bomali potsatira lamulo lomwe mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapereka lolimbikitsa ukhondo mdziko muno. Lamulo likulimbikitsa anthu m'maka malo omwe amasonkhana monga m'misika, sukulu komanso ofesi zosiyanasiyana kuti akhale ndi zipangizo zotayiramo zinyalala pofuna kuchepetsa kufala kwa matenda odza chifukwa chosowa ukhondo. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Komiti yomwe akuyitsogolera ndi mkulu wa tauni ya Mangochi a Ernest Kadzokoya ikhala ikuonetsetsa kuti pali kutsatira ndondomeko zonse zoyenera kuti tauni ikhale ya ukhondo. Polankhula ndi MBC, mlangizi wa zaumoyo ku konsoloyi Wesley Katumba wati kupatula kukhazikitsa komiti konsolo ya tauni ya Mangochi yakonzanso ndondomeko yodziwitsa adindo osiyanasiyana za lamuloli powalembera kalata. Tinali ndi management meeting imene timakambirananso zokhudza ndi lamulo limeneli kuti kodi tichite motani. Chimene tagwirizana chakuti tilemba makalata kuwatumizira makamaka anthu onse makamaka ochita ma business mtauni ya Mangochi, ma institution osiyanasiyana ngati ma school, zipatala, tiwatumizira kwaziwisa za lamulo limeneli. Ndipo takhazikitsa komiti imene ikhale ikuonetsetsa kuti lamulo limeneli likugwira ntchito. MBC itayendera msika waukulu wa tauni ya Mangochi komanso malo okwelera basi yapeza kuti konsoloyi yayamba kulimbikitsa ndondomeko za ukhondo ndipo zipangizo zotayira zinyalala zili m'malo osiyanasiyana. A Olivia Chapotera omwe ndi ochita malonda ogulitsa chakudya pa malo okwelera basi mtauni ati lamuloli labwera nthawi yoyenera pamene boma likulimbana ndi matenda a kolera m'maboma ena a mdziko muno. Ichi nachilandira bwino kwambiri, mala business amafunika azikhala ukhondo osamalira kwambiri kuti makastoma athu aja akamabwera azikhala osangalala. Chisanzo tili ndi bini yathu tinagula tokha. Ndikulangiza anzanga amene timapanga ma business azophika ukhondo ndofunika kwambiri. Timapewa zambiri, tikumva kuti dziko muno kolera wabwera kale, tikufunika tikhale ndi mabini athu. Kumbali yake sukulu yophunzitsa luso la ntchito za manja ya Mangochi Community Technical College yati iyesetsa kugwira ntchito limodzi ndi akuluakulu a konsolo ya tauni ya Mangochi pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za ukhondo zikupita patsogolo. Ambasa Mawembe ndi mkulu wa sukuluyi. Pali zinyalala zina mwengati zimene a municipal council ama nyamula mwengati zoti zita kuola za kitchen zimene zizi tita kuzipanga kuti zikhale ngati manyowa amene mwengati feo umene ndi mwayi wathu tili ndi ma greenhouse apapa amene azafunika manyowa ngati amene wo. Komanso ndikulakalaka kuti at least mabini amene wawa azikhala kuti akusiyanisa zimene zitha kuola ndi zimene zitha kusaola. Komanso ma plastiki zitsulo tizisiyanisa. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika analamula kuti malo osiyanasiyana momwe mumasonkhana anthu ochuluka mukhale zipangizo zotayira zinyalala kuphatikizapo msukulu komanso m'misika pofuna kupewa matenda. Mukone ankhanizi ochokera kuno ku MBC. Tentonenso mito yake. President Profesa Arthur Peter Mutharika wati boma lake silikira munthu wina aliyense kumbuyo amene akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale. Banka ikulu mdziko muno ya Reserve yati ikunikabe momwe nkhondo yapakati pa mayiko a Iran, Israel komanso United States ikhudzire chuma cha dziko lino. Ndipo ripoti yapadera tikunika mavuto amene alimi ena akumana nawo atagula insurance yoteteza mbewu. Takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Mripoti lathu yapadera sabata ino tikunika mavuto amene alimi ena akumana nawo atagula insurance yoteteza mbewu zawo ku CIC Insurance koma atakumana ndi mavuto sakwalipira ndalama.
Insurance ya mbewu imateteza alimi akakumana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi kuphatikizapo ng'amba. Justin Mkweu watipatsira ripotili. Tonge Kamwana ndi mzimayi amene ankachita malonda ogulisa zovala, koma kamba ka mliri wa COVID bizinesi yake inagwa. Kuti apitirizebe kupeza ndalama ndi kuzisamalira yekha, mzimayiyu anayamba ulimi, ndipo anachita mwayi chaka chatha kupeza ngongole kuchokera ku bungwe la National Economic Empowerment Fund NEF, yomwe inamchitisa kuti agule insurance ya mbewu kuchokera ku CIC Insurance. Iwo akuti ngongoleyi inali ya 10 million kwacha, koma anapasidwa fetereza okwana 7 million kwacha, kamba kuti 3 million kwacha inapita kugula insurance komanso zinthu zina. Koma munda wawo unakhuzidwa ndi ng'amba zomwe zinapangitsa kuti asakolole kalikonse, ndipo anauza CIC Insurance, koma mpaka pano sanapasidwe ndalama zawo. Crop Insurance ntayimbira phone anatiyankha kunena kuti tsiku limene adzapatse ndalama sili kutani, sili kudziwika chifukwa kumabwezako pang'ono kwa anthu. Nkhani ya Kamwana ndiyofanana ndi gulu la anthu asanu lotchedwa Mitawa Men, lomwe linapasidwa matumba 12 aliyense afetereza ngati ngongole m'malo mwa matumba 15, kamba kuti matumba 3 anapita kugula insurance ya mbewu. Mlembi wa gululi Brian Shima ati ayesetsa kuti apasidwe ndalama ndi CIC Insurance, koma mpaka napano sanapasidwe kalikonse. Ngati gulu tikulephera kuti ngongole imene tibweze chifukwa kuti zokolola zathu sizinachite bwino imene ndafotokozera kale mucha, komanso pogwira panopa palibe. Koma pakadali pano NEF ikufuna ndalama zake, koma anthuwa alibe ndalama zoti angapereke, ndipo miyoyo yawo yasokonekera. Awa ndi anthu ochepa chabe mwa anthu ambiri amene anagula insurance ya mbewu koma akhumudwa. Poyankhula ndi MBC, mkulu woona za malonda ku CIC Insurance Elsie Afonso anati nkhani ili kubwalo la milandu kotero sangayankhulepo. Komabe iwo anati malingana ndi zomwe zili mu mgwirizano wawo, mgwirizanowu unali pakati pa iwowo ndi bungwe la NEF. Mkulu wa bungwe la NEF Akaisi Sadala anati akudziwa kuti pali alimi ena amene akudandaula kuti ngakhale anagula insurance ya mbewu sanapatsidwe ndalama zawo. Iwo ati akukambirana ndi kugwira ntchito limodzi ndi CIC Insurance ndi mabungwe ndi anthu ena kuti aone ngati madandaulowa ali woona, komanso kuonesesa kuti mfundo zomwe zili mu mgwirizano wa insurance imeneyi zatanthauziridwa bwino, ndipo palinso zokambirana kuti anthu amene ali ndi madandaulo enieni athandizidwe moyenerera. Mwa malamulo, ntchito za insurance zimayang'aniridwa mdziko muno ndi banki yayikulu ya Reserve, koma poyankhula ndi MBC, Governor wa banki ya George Partridge anati afika kumene ku banki ndipo sanauzidwe kaye za nkhaniyi. Koma katswiri pa nkhani za ulimi Alena Chimwaza akukhulupirira kuti payikidwe mfundo zoyenerera kuti alimi azitetezedwa. Kuno ku Malawi nkhani ya crop insurance kapena kuteteza kwa patsogolo kwa zopsezo zimene zingathe kulepheresa ulimi ngati ng'amba, madzi osefukira, kupezeka kwa tizirombo timene timaononga mbewu, zikuoneka kuti kuno ku Malawi sitinafikepo kwambiri. Ngakhale pali makampani ena amene adazipereka kuti atha kumapereka ma insurance. Komatu insurance ya mbewu sikuyenera kumakhala yokhumudwisa chotere, kamba kuti maiko ena ndiyomwe ikuteteza alimi. Mwachisanzo ku Kenya kuli kampani yotchedwa Pula yomwe imapereka insurance ya mbewu kwa alimi ang'onoang'ono mdzikolo. Pofika lero chiyambireni insurance alimi okwana 2.8 million athandizidwa, ndipo ndalama zokwana $133.9 million zaperekedwa kwa alimi osiyanasiyana amene anakumana ndi mavuto monga ng'amba komanso kusefukira kwa madzi. Izi zikutanthauza kuti banki ya Reserve komanso kampani ngati CIC Insurance achilimike poonesesa kuti alimi akuthandizidwa. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Bungwe la National Initiative for Civic Education NICE Trust lalimbikitsa ntchito yomema anthu kuti adzatuluke mwaunyinji ndi kukaponya voti yosankha mdindo wakumtima kwawo pa chisankho cha kansala chomwe chikuyembekezeka kuchitika Sabata mawa dera la Mikongo m'boma la Mangochi. Zambiri mlipoti ili lomwe walemba Sotini Mdazi koma kuwerenga ndi Dave Uma. Masiku ochepa akubwerawa anthu omwe analembetsa mkaundula wa voti akhala ndi mwawi
osankha mdindo wa kumtima kwawo pa chisankho cha kansala chomwe chichitike mdera la Mikongo m'boma la Mangochi. Pofuna kuonetsetsa kuti anthu omwe analembetsa mkaundula wa voti ali ndi uthenga oyenera kukhuza chisankho, bungwe lophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana la Nice Trust likulimbikitsa ntchito yodziwitsa anthu zakufunika kotenga nawo mbali pa chisankhochi kudzera mu voti. Imodzi mwa njira zomwe bungweli likugwiritsa ntchito ndi masewero a mpira komwe akuluakulu akumakhala ndi nthawi yomema anthu kuti adzaponye voti. Polankhula pa mpikisano wa masewero a mpira wa miyendo omwe unachitikira pa bwalo la za masewero la Chowe Community Day Secondary School, mkulu oyendetsa ntchito za bungweli m'boma la Mangochi a Joseph Chamambala ali kulimbikitsa uthenga okhuza chisankho pakati pa anthu omwe analembetsa mkaundula wa voti kuli ndi kuthekera kopereka chidwi chachikulu choti anthu adzaponye voti. Pamene tapereka mphatso kwa matimu awiri, amene yopambana yalandira 80,000 ndipo imene yaluza yalandira 70,000. Cholinga chathu kwenikweni ndifuna kuphunzitsa anthu kufunikira kwake kovota, komanso kuti akatero athe kusankha mdindo amene kudera kuno kulibe amene tikuti ndi kansala. So kubwera kwathu kwa lero tapanga organize football bonanza pozindikira kuti ndi masewera amene amayitana magulu anthu osiyanasiyana, amayi, abambo, anyamata komanso ngakhale asungwana, kuyerekeza ndi misonkhano ina imene timapanga imene anthu ambiri sabwera. Mawu ake mkulu woyang'anira ntchito za chisankho mchigawo chakumwera ku bungwe la Malawi Electoral Commission a Jeff Kabondo ayamikira bungwe la Nice potenga mbali kumemeza anthu kuti adzaponye voti. Ife tikugwirizana nawo iwo Nice ntchito imene akugwira yolimbikitsa pa 17 March pa adzatuluke ndithu mwawo nyinji. Mukumva mauthenga amene afotokozedwa pamenepa ndi owalimbikitsa iwowa kuti amene analembetsa pa nthawi imene timalembetsa mkaundula wa voti ameneyu abwere adzavote nawo, komanso amene analembetsa mu wodi yomwe inoyo pa nthawi imene timapanga chisankho chachikulu nawonso ndoleredwa kuti adzavote pa 17 March. So tikungogwirizana nawo ndiponso pa nkhani imeneyo owalimbikitsa anthu kuti adzavote nawo. Bungwe loyendetsa chisankho likuyembekezeka kuchititsa chisankho chapadera mdera la Mikongo potsatira imfa ya mmodzi mwa omwe ankapikisana nawo pa chisankho cha chaka cha 2025 zomwe zinachititsa kuti bungweli liyambe layimitsa chisankhochi. Apolisi makumi asanu 50 amaliza maphunziro awo okhudza kafufuzidwe ka milandu ku Limbe Police Training School mu mzinda wa Blantyre. Poyankhula pamwambo opereka masatifiketi kwa apolisiwo, komishonala wa polisi Evarista Chisale wapempha apolisiwa kuti akagwire ntchito yawo mwaukadaulo ndi moyenerera potsatira zomwe akhala akuphunzira. Upire Kaisa andi zambiri. Apolisi 50 anachokera maofesi osiyanasiyana apolisi mdziko muno kuti awasule ndi ukadaulo wa makono pa nkhani zofufuzafufuza. Mlendo wamkulu pamwambowu, komishonala Evarista Chisale, wati okuba ambiri masiku ano akugwiritsa ntchito njira za makono pofuna kubera anthu, kotero ndikofunika kuti apolisi nawo azidziwa mmene zinthu za makono zimayendera. Abwana athu Inspector General athu Mr. Rohanga ataona gap imene inalipo mwa maofficers athu, mmene amachitira investigate ma cases, mmene amachitira handle ma victims kapena ma suspect. Zimaoneka kuti mwambiri samachita bwino ifika chonena kuti mwina analibe ukadaulo weniweni wonena kuti akhoza kuchita bwino. Nthawi zina munthu matha kumanena kuti sakuchita bwino koma mwina simunampasire zipangizo kamena ukadaulo wonena kuti agwire ntchito icha. Ndiye kuti apezeka kuti kunali makwerezi anthu ambiri mwina amadandaula, abwana anachiona kunena kuti wapolisi wina aliyense aziphunzitsidwa. Ndicho ndingachonena kuti azitha kugwira ntchito yawo bwinobwino. Ndicho ndingaso chonena kuti mwina magapu amene analipo achitidwe fiwo. Chisale anachenjezanso apolisiwa kuti apewe mchitidwe wa chinyengo ndi katangale. Katangale ndi osaloledwa mudziko mwathu muno, komanso ku organization kwathu kuno katangale ndi osaloledwa. Wina alese kunjako amayembekezera kuti wapolisi
amadziwika ndi kuti amakhala wa discipline kukhala chitsanzo chabwino. Ndiye timachita emphasize pena paliponse pamene tikukhala kama meetings mwathu kaya pati kwakumbutsa asilikali athu kunena kuti corruption njoyipa, katangale ndoyipa kwambiri. Ngati wina angapezeke akupanga katangale, disciplinary action will be taken. Mmodzi wa apolisi wa Wezi Phiri wayamikira Malawi Police Service powapatsa mwayi ochita maphunzirowa ndipo walonjeza kuti agwira ntchito motsata malamulo. Maphunziro amenewa ndi abwino zedi. Ngati ine wa polisi komanso wa polisi ofufuza, maphunziro amene akandithandiza kwambiri. Poyamba amene timagwirira ntchito timangogwira mwa umbulimbuli, sitimadziwa chimene timachita. Timafufuza inde koma sitimafufuza amene zimayenera kukhalira. Koma apapa amene tikupita tikhulupirira kuti knowledge imene tapeza kuno tikagwirisira ntchito bwino, tikadziwa chochita. Poyamba timalemba mafailo koma mafailo akamakhala mwa umbulimbuli. Panopo ndi ma skills amene tapanga geni pano, olokalembedwe ka mafailo, ka investigation, kati kamagwira ntchito ndi azinzathu a prosecution. Tikapanga zinthu zapamwamba kwambiri. Chifukwa titaphunzitsidwa zinthu zapamwamba komanso taphunzitsidwa ndi anthu kuti akudziwa chimene iwo akuchita. Mwa polisi 50 38 ndi amuna ndipo 12 ndi akazi. Upire Kaisa, MBC News, Blantyre. Munkhani zakunja, nzika ina ya mdziko la China Zhang Kegan ikuyembekezeka kuonekera ku bwalo la milandu kamba kufuna kuzembetsa ang'anga a mdziko la Kenya. Kegan anawagwira pa bwalo la ndege la Jomo Kenyatta International pomwe amanyamuka ulendo wawo opita mdziko la China. Telson Magombo ali ndi nkhani yonse. Akenkuni omwe ndi nzika ya dziko la China apezeka ndi aganga pafupifupi 2000 omwe amabasunga mchikwama chawo. Apolisi analesa Akenkuni kupitirira ndi ulendo wawo opita mdziko la China kufikira atafufuza mozama kuti aziwe cholinga chenicheni chomwe mkuluyu amafuna kuzembesera tizilombuti. Nkhani ikuza patangotha chaka chimodzi apolisi mdziko la Kenya atagwiranso anthu ena a mdziko la Belgium, Kenya komanso Vietnam kamba kofuna kuzembesa aganga ena pafupifupi 5000 pa bwalo la Jomo Kenyatta International. Anthu ochita kafukufuku mdziko la Kenya ati akukayikira kuti Akenkuni akhala kuchita izi kuchokera pakanthawi. Telson Magombo, MBC News. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Professor Arthur Mtalika wati boma lake sidikira munthu wina aliyense kumbuyo amene akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale. Banka ikulu mdziko muno ya Reserve yati ikunikabe momwe nkhondo pakati pa mayiko a Iran, Israel komanso United States ikhudzire chuma cha dziko lino. Pomulipoti atsapadera tikunika mavuto amene alimi ena akumana nawo atagula insurance yoteteza mbewu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, masana opambana.